Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, ucapan syukur selalu kita dahuluakan sebagai terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan kita berterima kasih kepada Allah dengan mengucap alhamdulillah, kita digolongakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hamba nang basyukur. Artinya napa? Kita kada sombong lawan nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala nang dibari oleh Allah. Nang perlu kita ketahui bahwa apa nang dibari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan kita berataan, kena akan ditakunakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kita sudah memasuki kena di hari pengadilan. Di hari pengadilan kena ditakunakan. Kena di kitab sebuting kena. Alhamdulillah, Allah memberi kita nikmat iman, yaitu nikmat nang paling ganal, kita dijadiakan sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana mudah-mudahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memberi lawan kita syafaat dari kita di dunia, kita di, apa, di sakratul maut, dan kita dalam kubur, sampai kena kita dibangkitakan dari kubur dan menghadap ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada ada pertolongan nang ganal kecuali syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi malam ini kita menanamakan niat pulang. Nawaitu lillahi ta'ala. Mudah-mudahan dengan kita duduk di sini, kita berkumpul, dapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita berniat menunaiakan suatu kewajiban yang difardu ain lawan kita, artinya kada bulih, wajib gasan kita manggawinya, yaitu menuntut akan ilmu. Buat Islam laki-laki dan Islam babinian. Wajib kita berataan. Thalabul ilmi faridatun ala kullil muslimin wal muslimat. Jadi bilanya Islam disuruh, diwajibakan belajar ilmu agama sampai babila, sampai ilal lahdi, sampai kena ka liang lahat. Wajib. Dalam hal menuntut ini, mudah-mudahan kita berataan pulang mendapatakan keberkahan daripada selain Rasulullah, yaitu daripada sahabat, ulama yang terdahulu, yang mana mereka itu meninggalkan warisan ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga sampailah kepada kita melewati guru-guru kita. Kita kada kawa dapat, harus ada jalurnya. Bersumber daripada kitab ini, dari seorang ulama, Al-Imam Rabbani Al-Arif Billahi Ta'ala Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ini sambungan minggu terdahulunya, karena minggu tadi kita parai. Karena suasananya mungkin musimnya dan sudah saatnya, kada mungkin kita sehat tarus. Bilanya kada sing garingan itu Fir'aun. Leh, kita garing. Itu membuktiakan kita ini manusia. Membuktiakan kita ini lemah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Halaman 13, sambungan minggu terdahulu. Ini masalah zuhud masih. Dan adalah Sayyidi Abdul Qadir Az-Zili rahimahullahu ta'ala. Sidin berkata, seorang ulama, ujar sidin, barang siapa menghendaki keberuntungan akhirat, siapa handak untung akhirat, artinya handak untung di akhirat kena. Amun di akhirat kena tuh handak untung, artinya kada rugi. Maka jar sidin atasnya itu mesti zuhud dengan dunia. Artinya apa? Urusan dunia itu dikalahakan. Arti urusan dunia itu kita lebih mendahuluakan urusan Allah atau urusan akhirat. Misal, urusan pribadi, tapi kadada kaitannya lawan agama, lawan Allah, lawan akhirat, itu dunia ngarannya. Kalahakan, kalahakan, dahuluakan urusan agama, atau urusan agama tu nang berkaitan lawan Allah, itu ngarannya mandahuluakan akhirat ngarannya. Didahuluakan. Urusan ampun Allah tu nah didahuluakan, ampun surang didudiakan. Nya menyampaiakan lawan mendangar tu nyaman lah, manggawinya nang ngalih banar. Kayanya gin surang jua dahulu ya leh. Mun aku anu ja kena kaya apa? Nah, inya. Ai barang aja ilmunya, belajar dulu lah ilmunya. Mudah-mudahan kita diberi kekuatan oleh Allah, berkat syafaat Rasulullah, satu ketika kena kawa manggawi. Nya urusan sorang tu nang didahuluakan, nang itu nang ngalih banar. Itu dunia ngarannya. Bilanya sanggup kawa mandahuluakan urusan agama, atau urusan agama tu nang berkaitan lawan urusan Allah, nang berkaitan lawan urusan kebaikan-kebaikan agama, kaitu nah. Kebaikan-kebaikan gasan ibadah tu ampun Allah ngarannya. Kawa kita mangalahakan, mandudiakan urusan kita. Tu nanya. Mesti juhud jar sidin. Dan kita pun kada kawa jua lah amun kada ditolong oleh Allah. Kada kawa. Ya alhamdulillah aja misalnya aku, misal nih, kawa aja meninggal gawianku, kawa aja. Aku mendahuluakan urusan agama tu pang dulu, itu kan kada kawa jua sorang, itu Allah nang menolongi sebujurnya pulang. Dan barang siapa jar sidin menghandaki ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nang kita carinya ridhanya Allah. Nang dicarikan ridhanya Allah nih. Segala apapun nang kita gawi itu kada kawa jadi modal kita gasan masuk surga, kada kawa. Amun kada dari ridhonya Allah karena syafaat Rasulullah. Kada kawa. Nang dicari itu kan karidhaannya, ridha Allah, arti ridha tu kaya ini nah. Allah Ta'ala tu ikhlas menerima kaya apa? Menerima apa nang kita gawi. Artinya tu kadada lain tu lah kecuali kepada Allah jua. Maka atasnya mati zuhud dengan akhirat. Maksudnya, tidak ada tujuan hati untuk mendapatkan kenikmatan, kesenangan di akhirat, tetapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha, kenikmatan akan mendatang sendirinya. Jadi, nang dicari dalam hal manggawi apapun, termasuk ibadah, kalu pang istilah kata, "Oh, aku handak masuk surga, oh, aku supaya kena supaya nikmat akhirat," itu betujuan masih ini anu tinggi banar pang inilah. Ngalih pang ini nih. Ayo barang aja dahulu. Kenapa jar urang ikam baibadah, aku handak masuk surga? Bujur aja jua, kada salah jua. Ini makamnya lain pang gitu urang. Artinya gitu urang ini nang sudah nang karena Allah tuh kada ada karena lain pang sudah. Kada ada lagi karena lain nih. Karena Allah tuh pang. Jadi sampai kada tapikirakan lagi apa-apa. Ya Allah tuh pang sudah. Nah, artinya orang tuh berpaling. Makanya katatinggian orang tuh sudah berpaling lah. Bila orang tuh sudah katatinggian tuh, makomnya tuh nah katatinggian, bepalingnya sudah, arti bepaling tuh di dunia ini di belakangnya, paham lah? Artinya urusan dunia ini di belakangnya, urusan dirinya tuh di belakangakannya. Kaya itulah, bepaling ngarannya inya. Nah, di situ tuh urang tuh kadang-kadang nang majzub tuh timbul tuh. Nang bisa menduduki makomnya, artinya urusannya hanya lawan Allah. Jadi makanya orang majzub itu inya kada tahu lawan apa-apa lagi. Lawan dunia kada dipikirakannya, lawan kehidupan kada dipikirakannya, nang dipikirakannya ampun Allah aja, Allah tuh pang dipikirakannya. Akhirnya hilanglah akal duniawinya. Majzub tuh inya. Kada tahu lagi di apa-apanya. Arti kada tahu tuh kada dipikirakannya. Urusan keduniaan ini anu kada nomor 10 lagi, nomor 1001 diandaknya. Kada dianuakannya. Di situ orang-orang awal-awal nang kadangkala Allah titipkan kewaliannya tuh majzub. Nya bepaling. Nya bepandir kada tahu lagi apa-apa. Urusannya hanya lawan Allah. Sedikit-dikit Allah tuh pang di hatinya ada. Kada ada lain lagi inya. Nah, inya. Tapi ujar apa, ujar Imam apa, Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dalam kitab ini yang dikatakan, dalam kitab ini Syekh Abdul Qadir menyatakan, apa nang kita cari, apa aja nang kita cari dalam hal ibadah apapun, baik kita begawi apapun, dalam hal apapun, tapi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha, kenikmatan akan mendatang sendirinya. Nah, ini artinya bila apa nang kita gawi, ibadah nih lah, ibadah apa aja, apa aja ibadah nang digawi, bila Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah ridha, pahamlah? Artinya tuh lolos apa nang digawi itu sampai kepada Allah, artinya terhubunglah dirinya itu nah kepada Allah, pahamlah? Apa nang digawinya itu nah kada ada lagi penghalangnya. Ridha Allah Ta'ala, nikmat tuh datang sorangan. Nikmat itu banyak bentuknya. Nikmat-nikmat dunia tuh datang sorangan, kada ngalih lagi. Nah, berarti orang tuh terhubung, terhubung banar sudah lawan Allah. Nah, itu sudah dicontohakan, dilihatakan kada sedikit bubuhan para wali-wali Allah. Orang-orang saleh, orang mulia, kaya siapa? Kaya guru apa? Kaya ayahanda Abah Guru Sakumpul. Sidin mulianya kaya apa? Dunia nang mamarak sidin. Nikmat dunia dibari oleh Allah karena sudah Allah ridha. Kenapa? Sidin ridha menjalanakan ampun Allah Ta'ala. Di atas pang lah, mudah-mudahan ai kena kawa kita manggawinya tu deh. Dan selama ada dalam hati seorang hamba syahwat, keinginan dengan dunia, bila ada tuh, ujar ulama, keinginan di dalam hati, syahwat itu keinginan, timbul ada di dalam hati. Dalam apa tuh yang timbul? Dengan dunia. Apa garang nang syahwat nintu? Oh, handak mendapatakan kelezatan. Artinya napa? Handak nyaman dunia, supaya dunia, aku di dunia ini nyaman, kaitu nah. Bakahandak tuh supaya di dunia ini nyaman. Sedangkan Allah menyatakan, sudahlah, tipu daya, mangaramput, hancur, binasa, tapi mangiinginakan kelezatan dunia. Ada keinginan hati nih sedikit. Aku kada puas, kada nyaman di dunia nih. Nah, nyaman menikmati. Padahal mencari nikmat dunia itu mengejar dunia, apa, nikmat akhirat, dunia pun dapat sebenarnya. Cuman kita kada tapaling handak mencari nikmat dunia. Lah, handak mencari itu apa nang dimakan atau apa nang dipakai. Oh, handak mencari nikmat dunia supaya pemakan ini nyaman tarus, kaya itu nah. Handak merasakan nyaman di dunia. Handak merasakan nih supaya nyaman di dunia. Oh, apa atau apa nang dipakai. Kada puas jaka ibarat bersepeda, berkendaraan, kada bermobil, kada puas jua. Wah, aku kada kawa, kada handak mau kada nukar pesawat pulang. Limbahnya itu apa? Beulah pulang pabrik pesawatnya, kaya itu nah. Saking handak supaya nyaman di dunia tadi. Samuaan itu sedikit-dikit kada nang puasnya. Kadada. Ngarannya gin dunia. Itu dunia ngarannya. Oh, limbah itu pulang. Limbah mancari pemakan supaya nyaman di dunia nih. Lewat pakaian pulang, atau pakaian itu nang dikendarai itu pakaian ngarannya, atau lewat pakaian, oh, supaya puas. Aku handak pokoknya pesawat beisi pakaian itu kada handak nang murah. Paling murah 15 juta harga sandal aja. Handak mencari puas tadi di dunia tadi, handak mencari nikmat tadi. Oh, pulang. Aku limbah sugih. Pakaian ini kada handak tu aku mau kada mengawini aluh nintu ialah, jaka ibarat nih. Puas. Oh. Pokok handak mencari nikmat dunia dikawini nah. Limbah itu pulang, kada puas jua. Mencari pulang kekuasaan. Kada puas, artinya sudah sugih pakaian ini. Kawin pulang, kawin kada tanggung-tanggung. Nang dipilih itu jaka ibarat. Limbah itu pulang atau kekuasaan. Oh, mencari kekuasaan. Limbah jadi apa, jadi berkuasa, kada puas pulang. Amun kada jadi pemimpin, saking handak mencari tadi supaya nang apa di dunia ini kaya apa kaya itu nah. Bukan mencari kemewahan dunia, atau lebih memperdalam pulang masalah ilmu dari segala apa, materi. Oh, mencari pulang ilmunya. Kaya apa mendapatakan dunia ini pulang supaya lebih luas kaya itu nah. Jaka kawa tuh handak ditaguknya berataan kaya itu nah. Ditaguknya berataan. Luar daripada nang fardu pulang, seperti dalam riwayat hadis nang dhaif atau pada, oh, membanyaki pulang ilmu. Kada puas aku, aku mengaji pulang, mengaji agama pulang, memperdalam apa? Memperdalam hadis pulang. Pengetahuan nang fardu dituntut. Sugih sudah, puas kasihnya nih. Aku nih apa ada lagi? Riwayat hadis, baik nang dhaif, memperdalam nang bacaan Quran, macam-macam, qiraat nang tujuh, macam-macam, ya kada delapan, qiraat delapan dikaji jua. Artinya handak menguasai dunia tadi pang sudah lah. Memperdalam apa, bidang ilmu nahwu dan fikih lebih daripada fardu ain dan kefasihan lugat Arab pulang. Maka hal nang demikian itu, jar ulama, tidaklah menunjukkan orang cinta pada akhirat. Ada masih. Itu cinta lawan dunia masih. Oh, behimat ini. Itu kada menunjukakan sebagai urang nang cinta akhirat. Hanya saja nang demikian itu, ia masih ada keinginan dunia yang mengikuti kehendak hawa nafsunya. Nah, ditunggangi oleh nafsu sekalinya. Nang dicarinya behimat nintu supaya apa garang? Kada mutlak sakalinya gasan akhirat. Kada inya. Oh, mancari, mancari tadi jalan selamat kisahnya nih. Supaya masuk swarga. Kalau Jawa swarga ya lah. Ya kita surga. Supaya masuk surga tadi. Kada tahu inya urang masuk surga itu ada seleksinya. Ada seleksinya. Setelah meninggal, masuk ke kubur, bangkit dari kubur, bertemu hari kiamat, kada tahunya menghadapi pengadilan. Inya maandalakan ibadahnya supaya masuk surga. Iya jar siapa? Ujar seorang apa? Seorang ulama babinian, Syaidah Rabi'ah binti Sulaiman Al-Adawiyah Al-Basri. Kucocol jar sidin surga tu, nyaman kada nang baharap lagi. Kena aku manyimbur neraka tu jar sidin, nyaman urang kada takutan lagi. Ini tambah ibadah, ini takutan lawan neraka, baharap lawan surga. Maka neraka itu lawan surga itu lain Allah Ta'ala. Urang nang dicari baibadah itu, apapun bentuknya, menghubungkan diri lawan Allah, pahamlah? Pintunya apa? Rasulullah. Jadi kada kawa jua kita menghubungkannya langsung. Masuknya lewat pintunya Rasulullah. Itu jalannya. Jadi kalu pang di sini ikam mencari itu, ikam digolongkan sebagai orang nang zuhud, kada. Bahkan ikam tergolong masih orang nang apa, masuk orang nang cinta akhirat kah? Kada. Ikam masih mengikuti kehendak hawa nafsu ngarannya. Kehendak hawa nafsu. Dan adalah Abu Abdullah Al-Maghribi rahimahullah ta'ala berkata, orang yang fakir, yang sunyi atau kosong hatinya dari teringat dunia dan sekalipun tidak beramal dengan amalan-amalan sunnah, lebih afdal daripada mereka yang beribadah sunnah tetapi serta mereka masih ada dunia. Jadi ujar sidin, jar Abu Abdullah Al-Maghribi mangisahakan urang nang fakir, jar sidin, fakir itu tahulah, kadada marasa memiliki apa-apa. Tuh nah. Kadada merasa memiliki apa-apa. Inya maanggap semuaan itu hanya titipan, telahilah. Inya maanggap apa nang dititipakan Allah lawan inya itu hanya titipan untuk jalan menuju kepada Allah. Pahamlah? Segala apapun nang dititipakan lawan kita ini, inilah, apapun nang dititipakan Allah tu lawan kita ini, itu titipan itu Allah Ta'ala nang menjulungi fasilitas gasan kita menuju kepada Allah, pahamlah? Itu jadi dititipakan. Allah, maksud Allah itu gasan kepada aku, kaitu. Gasan ikam menuju ke jalanku. Tuhnya. Fakir jar sidin, urang nang kada marasa memiliki apa-apa. Inya bila marasa memiliki, sayang tu. Ada sedikit jadi engken. Takutan habis. Ampun surang rasanya. Tapi bila inya merasa dititipakan, berarti lain ampun inya, fakir ngarannya. Tuh nah. Yang sunyi atau kosong hatinya dari teringat dunia. Artinya di hatinya itu masalah dunia ini jauh, kaitu. Kadada, kada dunia ah, jauh. Handakkah jaka ikam kada. Artinya napa? Dianggapnya biasa-biasa. Nah, kaitu nah lah. Dianggapnya biasa-biasa aja nah kaitu dunia nih. dari teringat dunia dan sekalipun tidak beramal. Nah, orang ini tadi artinya dunia tuh kada merasa apa-apanya. Kaya apa nih? Artinya merasa pakir, bujur-bujur pakir, paham lah. Nah, orang ini tadi, nang orang nang ini nah, orang nang kawa nih nah, nang bujur-bujur mempakirkan, artinya pakir itu kada merasa memiliki apa-apa. Kadada, termasuk jua jaka didalamakan tu inya kada merasa memiliki kekuatan. Nah, dalam mana sudah, kada merasa memiliki pendengaran, kada merasa memiliki penglihatan, kada bisi memiliki ilmu, kada merasa memiliki kebaikan, kada merasa memiliki kebenaran, dan kada merasa memiliki harta nang ada-ada nih, kawa inya. Nah, urang ini, urang ini nih, sekalipun inya kada baamal amalan sunnah, artinya nang sunat-sunat lah, lain nang wajib, hati-hati. Inya masih lebih afdal daripada mereka nang baibadah sunnah, tapi di hatinya ada dunia. Jaka ibadah tu wajib sudah digawi, sunatnya tu bah behimat. Jaka ibarat bangun mata tu sudah manggawi nang sunat, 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 sunat ja. Manggawi nih. Tapi urusan dunia, artinya apa? Dunia masih dikejarnya behimat. Lawan ada urang tadi marasa pakir, kada marasa apa-apa lagi dah, kada memiliki apa-apa, termasuk ilmu apa pun kada marasa, kada manggawi sunat, lebih baik nang pakir nang kada tahu di apa-apa tadi daripada, oh, jaka sunatnya ni iih aja pang, tapi gasan inya aja. Limbah urusan Allah Ta'ala, urusan agama, urusan ibadah, urusan jaka ibarat rumah Allah, urusan ke jalan Allah, bubuhan ikam gin jar. Nah, inya anu buhan ikam gin, aku haur kaya apa yo, aku nang ngalih. Nah, inya buhan ikam gin. Manggawi inya. Kanapa garang? Aku haur kaya apa yu, urusanku banyak jua nah. Urusan inya nang banyak. Tapi kada bakaitan lawan urusan Allah. Ada urang wani tadi nang sunat banyak kada tagawi. Sunat lah. Lebih baik itu. Ini ulama mamadahakan. Makanya kita dalam hal ibadah tuh kita ini kebanyakannya kaya ini nah. Kita ini babanyak mamikirakan kita handak selamat lah ke jalan Allah. Oh, mati hidup menjalanakan ibadah nang diberi petunjuk aja. Ibadah aja, mamikirakan diri sorang aja. Mamikirakan kayapa diri sorang ni selamat. Tapi ikam kada peduli lawan hak milik Allah Ta'ala. Buka di hadis-hadis lain aja, kada ngalih-ngalih. Kena di yaumil mahsyar, insyaallah tabuka kena. Ada tabuka. Kenapa ya Allah pian sedih nih kisah. Ya Allah, kenapa pian sedih? Sedih aku, jar Allah. Kenapa? Aku dalam keadaan ini-ini, rumahku hancur. Ikam kada membaiki. Ya Allah, maka pian kuasa, ya Allah, pian maha memiliki segala-galanya. Kenapa menunggu ulun? Ujar Allah, waktu ikam hidup di dunia, rumahku tu perlu dibaiki, tapi ikam kada tatahu, ujar ikam cinta lawan aku. Aku garing, jar Allah. Ya Allah, mana mungkin pian garing, ya Allah? Sedangkan pian kan Allah nang maha kuasa, nang mengatur segala-galanya. Kada, jar Allah, selama di dunia semalam ada urang garing, ikam kada manjangukinya, ikam kada peduli. Itu aku nang mahandakinya itu, aku tu ada di situ, ikam kada peduli. Nah, inya. Oh, mati hidup. Kayaannya napa manyanak manusia gin koler. Saking handak tadi manyalamatakan diri sorang. Selamat kita ini kan kepada Allah. Allah tu memiliki segala-galanya. Nang anu-anu milik Allah, nang ini milik Allah, nang ini milik Allah. Nah, milik Allah itu, nang hak Allah itu, nang kita jaga, nang kita pelihara, kita jalanakan. Intinya agama tu milik Allah. Itu nang arti agama tu luas. Kita menjalanakan, kita beragama. Dalam hal beragama itu kita disuruh ibadah. Kada dijadiakan kecuali kita beribadah. Ibadah itu dituntun dan ditunjuki dan sudah dicontohkan oleh Rasulullah. Di dalam kita beribadah itu, jaka ibarat di situ ibadah nang nyata aja dahulu. Oh, misalnya ibadah nang ini menurut ilmu kaya ini, ibadah jaka ibarat ikam kada boleh maninggalakan jaka ibarat sembahyang Jumat, misal ibadah ampun agama kada. Nah, di mana manggawinya? Masjid. Ah, masjidnya pang kaya apa? Kaya apa? Nah, berkaitan tarus gitu urang. Banyak kaitannya. Kada kita kada memikirakan ibadah gin surang pang sudah. Apa-apa garang jurang ibadahnya. Nih kam gawi sembahyang pang aku, jikir, tobat itu pang ku baca behimat. Nang lain-lain pang ya Allah kada peduli lah ikam. Nang lain gin ya Allah ai biar gin ulun kada usah mengurus itu. Berelaan aja Allah Ta'ala sudah. Nah, nya makamnya kaya apa itu ya? Dunia sekalinya lah. Jadi ujar ulama, bahkan setimbang dabu daripada amal orang nang fakir, nang kosong hatinya dari dunia, lebih afdal daripada setimbang pegunungan amal-amal ahli dunia. Orang ahli dunia, mati hidup beamaliah ini, ini, ini. Tapi nang diurus apa? Dunia jua. Mamaraki ka guru, ka urang alim-alim. Mamaraki. Ini orang dunia. Mamaraki orang alim-alim, orang-orang napa nang bubuhan alim-alim diparaki. Tujuannya apa jua pulang? Anu jar, mudahan rejakiku bertambah. Hah? Ada jua tujuannya sekalinya. Kalau orang nang fakir, kada peduli. Nang penting beparak dah. Kaya apa jar ka ikam kada handak kah model itu, oh, toko ikam, aku ja jangan toko, aku udah murusnya jua, jar orang fakir kaya itu ai sudah. Arti fakir itu napa? Merasa kada merasa memiliki apa-apa di dunia ini nah. Nomor 10 jadinya dunia nih. Amun nang kaya itu, kembali ke atas tadi, napa? Pantas Allah memberinya nikmat di dunia. Kenapa? Inya kada peduli lawan dunia ini lagi. Allah nang memberinya. Nah, inya mudah-mudahan lah kita ini sedikit banyak kawa memakainya. Berat, memang berat. Jadi ada nang memahamakan, kada kawa dunia ini jadi ditinggalakan. Memang dunia ini kada kawa ditinggalakan. Cuman di dunia ini ujiannya, paham lah. Di dunia ini menggawinya. Di dunia ini napa? Kita menjalanakannya. Dunia ini ujian. Pilih mana ikam, jar Allah? Pilih menuju aku kah nikmatnya, pilih menuju nikmat di dunia ini ja kah? Diuji kita di dunia nang ada ini. Diuji. Aja kita tuh banyak napa mamikirakan diri saurang. Mamikirakan diri saurang kaya apa selamat. Kaya itu aja. Git saurang aja nang dipikirakan. Mudah-mudahan ai ditolong lah. Berat memang, memakai itu berat. Kenapa jadi berat? Karena di situ nikmatnya ganal banar. Ganal banar nikmatnya. Mudah-mudahan jadi manfaat dan berkah daripada ulama pengarang kitab ini, Al-Imam Rabbani Al-Arif Billah Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Mudahan kita napa barakat sidin, barakat guru kita, terhubunglah ruh kita ini lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan jadi ilmu nang bermanfaat. Kita manarusakan pulang. Ditandai lah. Ini kita manarusakan dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Jadi malam ini kita masuk masalah qurbil jannah, mangisahakan, artinya kita sudah meninggal, meninggal sudah, kan hari kebangkitan sudah lewat kita kisahkan lah. Bila sudah ditiupakan sangkakala hancur, artinya kita sudah bangkit, berarti kiamat itu, artinya apa? Kiamat dunia itu kan sudah hancur, kita sudah memasuki tahapan alam pengadilan lagi. Sudah dunia nang ada hancur sudah. Berarti kita memasuki hari tahapan alam pengadilan pulang. Alam pengadilan. Qala Allahu Ta'ala, "Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina wa burrizatil jahimu lil ghawin." Ini surah Al-Isra. Apa jar Allah, kurang labih pahamnya nih. Jadi di hari itu, kan hari pengadilan sudah nih. Dunia nang ada nih hancur, kita bangkit sudah. Apa jar Allah? Diparakakan surga lawan siapa? Urang nang bertakwa. Limbah itu pulang, wa burrizatil jahim. Nah, dilihatakan jua pulang lawan nyata. Apa dilihatakan? Neraka. Dilihatakan. Gasan siapa? Lil ghawina. Gasan urang-urang nang sasat. Sasat di mana? Sasat di sanakah? Kada. Sasat waktu di dunia. Nah, iya. Nang sasat perjalanannya waktu di dunia ni nah, sasat. Di sana kena sasat jua inya. Jaka ibarat urang tulak bahaji bahari lah, bahari. Jadi urang bahari itu kan kisah jua dangarakan urang bahari. Bila manempeleng urang ja di kampung ni, kaya itulah. Urang bahari di sana aja bisa tempeleng urang jua. Nah, dilihatakan kaya itu nih. Apa gawian kita di kampung, di sana dilihatakan apa nang kita gawi. Urang bahari kita kalo nang bubuhan bak urang tatuhaan kita bahari nang tulak haji bahari tu bakisah, dangarakan lah. Inya bakisah, artinya bila inya kada taubat, taubat. Dangarakan lah, urang bahari tu kada taubat jar urang bahari. Di Makkah sana aja timbul jar urang bahari. Jadi aku ingat ikam jar, di sana aku dicatuk urang. Uh, aku sadar ja bahari di kampung kada sampat taubat, suah aku mancatuk nang lain jua. Di sana dicatuk urang jua. Nah, sama dengan ini. Jadi apa nang kita di dunia nih, nah di sana kita sasat di sini, sasat lah jua di sana. Ini Quran menjelaskan surah Al-Isra. Di sini sasatnya. Ya kaya urang haji bahari tadi. Jadi jar urang bahari bila handak tulak tu tobat dulu. Urang bahari bilanya kada taubat, apa nang digawi di kampung di sana timbul, jar urang bahari bakisah. Oh, urang bahari badatang haji bakisah, aku ikam di sana, uma melepak muha, kada sadar jar bahari suah melepak muha urang jua. Cuma nang itu aku kada taingat bataubat, jar urang bahari. Urang bahari bakisah bila sudah datang. Kada wayah ini lain, bila handak tulak ada nang mamadahi. Ikam bila tulak haji itu jar, nang perbuatan nang kada baik tu ditinggal. Jangan dibawa. Tu niatnya jar ya. Urang bahari bataubat. Jadi urang wahini kada mamadahi, ditinggal jar. Jadi imbah datang kena pas nang ditinggal tu mahadang pulang di muha lawang. Ya lah. Urang bahari bakisah. Dikisahakannya, artinya aku di sana dapat hukum ini, dapat hukum ini, dikisahakannya. Nang bujur itu, kita ka sana itu mendatangi rumah Allah, memaraki Allahnya, mendatangi makam Nabi. Bawa dosa nang ada-ada tuh. Sampaiakan, "Ya Allah, nah, dosa ulun banyak banar, ulun minta ampun. Ulun menyasal, ya Allah ai." Sampaiakan, jangan ditinggal. Ini kada nang tukang padahi, tinggali jar. Bila kada ditinggali, di sana bisa timbul kena. Ngaran nang kada baik tu ditinggal, imbah bulik pada rumah kena mahadang nang kada baik tu di muka lawang. Balum lagi nang dua tiga hari, mucai pulang. Nah, ditinggalnya. Urang tu bataubat. Nah, gitu urang bahari. Supan mangisahakan bila apa-apa di sana. Apa nang disupanakan? Artinya napa? Aku di sana sudah dihukum. Bila sudah dihukum tu, insya Allah akhirat kada lagi. Ada ja nang batubat jua urang bahari. Kada lagi aku tulak haji, biar kada batubat aku ja. Kenapa? Bahan siksa aja di sana. Padahal napa? Inya disiksa, dibalas di dunia. Bagus sebujurnya. Hanya kaitu. Urang bahari dikisahakannya. Jadi nang kita wahini lain lagi. Nang dikisahakan, aku kadada, nikmat banar di sana. Artinya seolah-olah tu kada sing dusaan. Paham lah pulang? Halus iblis tu, kula ai jar iblis ya lah. Halus banar lah. Aku di sana kada, nyaman bah. Ikam kadada pang aku anu. Ngan gi aku nang kuperbuat tu tumatan bahari sampai nang kutulak tu kutinggal pang jar. Kada kubawa. Kalinya limbah datang balum 40 hari mucai pulang ya lah. Bangat pada balum tulak semalam. Nah, mudah-mudahan janganlah. Urang bahari kada dikisahakannya. Nyaman jadi contoh gasan orang-orang. Itu urang bahari. Jadi apa nang maulah kita sasat di dunia ni, nah, di sana digolongkan sebagai orang nang sasat jua lah. Jadi, wa fil akhbar idza kana yaumul qiyamah, dalam sebuah khabar ulama menyebutakan apa? Yaqulullahu ta'ala, Allah Ta'ala tu memerintahkan, "Ya Jabrail," jar Allah Ta'ala, "wahai Jibril, qaribil jannah lil muttaqina wa barizil jahim lil ghawina." Ayu, jar Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahai Jibril, parakakan surga lawan orang-orang nang batakwa. Imbah itu munculakan jua Jibril neraka gasan orang-orang nang manyimpang. Nah, kaya apa inya? Kitakah menuju surga? Kalu dalam kitab ini meriwayatakan, fatasirul jannah ilal yamin, yaminil arsy, wa jahim ila yasaril arsy. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini kisah. Jadi kitakah nang bajalan menuju surga? Dalam kitab ini, fatasirul jannah ila yamin, maka surga itu bajalan di sebelah kanan arasy. Sebelah kanan arasy, wa jahim ila yasaril arasy. Dan neraka jahim itu di sebelah kiri arasy andakannya. Makanya jar Rasulullah, Rasulullah nih, ujar putri kasayangan sidin, Sayyidatina Fatimatuz Zahra Al-Batul binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini waktu Rasulullah dilihat oleh Rasulullah bahabar, aku ni jar Rasulullah kada kawa baapa-apa lagi. Semuaan sudah kusampaiakan. Mungkin aku ni maninggalakan berataan. Pas hari detik, waktu Rasulullah handak wafat, waktu masih bakisah, ujar Sayyidatina Fatimatuz Zahra, "Ya Rasulullah, andai pian badahulu, kamana posisi pian kena di mana? Dan di mana kami manamui pian tu di mana kena?" "Ya Fatimah," jar Rasulullah, "kena wahai Fatimah ai, putriku ai nah, aku ni kena di mana ada timbangan amal, di situ aku ada kena badiri. Artinya aku sibuk kena, sibuk. Kenapa aku berdiri di timbangan amal itu? Aku menunggu umatku, wahai Fatimah. Kalau-kalau timbangan amal buruknya itu lebih banyak, sebisanya aku membantunya kena. Bila pian kadada di situ pang, wahai Rasulullah, aku kena ada di sirat, di jembatan penyeberangan nang mana diriwayatakan jembatan itu perjalanan 500 tahun perjalanannya aja. Sudah halus. Kenapa dipadahakan lebih tajam dari mata pedang? Ya jelas, karena kaya rambut dibelah tujuh. Baapa pian di situ, wahai Rasulullah? Fatimah, aku handak menuntun, memingkuti tangan umatku. Nang mana mereka itu, amun aku manolonginya supaya jangan tacabur, wahai Fatimah. Bila kadada di situ pang, ya Rasulullah, pian di mana? Fatimah, ya Rasulullah, aku berdiri di samping kiri Arasy. Ternyata di kitab ini dijelasakan nih. Dikisahkan. Fatasirul jannah ila yaminil arsy wal jahim ila yasaril arsy. Surga itu ada di kanannya Arasy dan neraka itu ada di kirinya Arasy. Baapa pian di situ, ya Rasulullah? Baapa pian di kirinya Arasy tu baapa? Fatimah, aku menjaga kalau-kalau umatku tu kena masuk neraka. Inya lewat situ, Fatimah, kena lewat kiri Arasy tu, lewat situ inya. Amun aku kawa menolong inya, kawa membantunya, kuberi tahu inya kena, aku membantunya. Artinya kada tenang hatiku, wahai Fatimah, kada senang hatiku dalam surga, kada nyaman keadaanku amun masih umatku nih belum beres lagi. Itu Rasulullah. Kada kisahkan kau dahulu. Di mana pian, ya Rasulullah? Aku, jar sidin, kena badiri di kirinya Arasy. Oh, ternyata napa? Wal jahim ila yasaril arsy. Ternyata pintunya neraka itu ada di sebelah kirinya Arasy. Rasulullah ada badiri di situ kena menunggu umat. Baapa, kalu-kalu sidin kawa masih menyelamatakan. Sibuk sidin di hari itu. Kadada urang nang sibuk. Anu pang, Nabi Isa pang kaya apa? Nabi Isa kada kawa menyelamatakan umatnya. Nabi Musa pang, oh, kada kawa. Semuaan kada kawa. Bahkan berataan itu bahkan minta tolong atau minta syafaatnya Rasulullah jua. Rasulullah aja nang paling sibuk kena. Sibuk sidin. Limbah itu pulang lalu disiapakan. Artinya napa? Jaka ibarat ni kan parak 17 Agustus kalo kita nih. Nang ngaran parak 17 Agustus ni lalu disiapakan ai. Oh, handak acara ini di lapangan, handak ini disiapakan, sudah jaka panggung gasan acara kena, tihang bendera sudah disiapakan. Gasan apa? Persiapan 17 Agustus kaitu kalo. Ini persiapan sudah handak hari pengadilan. Summa yumaddu siratu 'alan nari wa yunsabul mizan. Dimulailah hari itu, jar Allah, "Hai malaikat, ayo buka, dibentang apa? Sirat, jalan." Di mana ya Allah andaki jalan itu, di mana? Kan disiapakan gasan hari pengadilan, hari acaranya. Ini menyiapakan hari acaranya. Di mana ya Allah maandaknya, di mana? Apa jar Allah? 'Alan nar. Nang mana malaikat ai di bawahnya ada neraka, di atas situ ikam maandak jembatan itu. Bantang malaikat, siapakan. Artinya, tolong siapakan dah. Persiapakan. Nah, dibantang. Dibantang nih. Artinya disiapakan sudah. Dipersiapakan. Timbangan-timbangan disiapakan. Ayo, jangan sibuk. Karena ini hari sudah hari pembalasan. Menyiapakan hari pengadilannya. Bantang. Ya Allah Ta'ala. Apa pulang dibantang? Di mana? Di atas neraka. Sudah, ya Allah, jar malaikat, apa pulang nang disiapakan? Wa yunsabul mizan. Pasang malaikat, ya Allah Ta'ala, timbangan amal. Nah, jembatan dibuka, timbangan amal siapakan. Siap sudah. Artinya handak pelaksanaan acaranya. Acara apa? Tuntut menuntut. Apa nang dipanggil oleh Allah? Summa yaqulullahu ta'ala aina. Apa jar Allah bafirman? Di mana jar Allah, aina, aina syafi'i? Di mana manusia pilihanku? Disiapakan? Allah mencari Adam, syafi'il Adam. Manusia pilihanku Adam mana? Wa aina khalili Ibrahim? Di mana kekasihku Ibrahim, jar Allah. Wa aina kalimi Musa? Dan di mana pulang kalamku Musa? Allah betakun. Wa aina ruhi Isa? Dan di mana ruhku Isa? Wa aina habibi Muhammadun? Qifu an yaminil mizan. Mana Muhammad, jar Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekasihku tercinta mana? Dicari oleh Allah. Siapa nang dicarinya? Itu-itu. Bapak, qifu an yaminil mizan. Badirian babuhan ikam, jar Allah. Di mana? Yaminil mizan, di sabalah kanan timbangan amal. Sebelah kanan. Summa yaqulullahu ta'ala, "Ya Ridwan, iftah abwaba al-jinani wa ya Malikun, iftah abwaban niran." Hai Ridwan, jar Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayu ikam buka lawang-lawang surga tu nah. Iftah abwaba. Limbah itu, hai Malik, jar Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayo buka pintu neraka-neraka. Buka sudah. Ini hari ini sudah harinya sudah. Malaikat Ridwan disuruh buka pintu surga, malaikat Malik disuruh membuka pintu neraka. Barataan sudah disiapakan. Disiapakan. Wa yunadil munadi ya ma'asyaral khalaiq. Lalu ada suara nang bakiau, "Hai sakalian makhluk, ayo lihati bubuhan ikam nah." Lihati apa? "Unzuru ilal mizan." Lihati bubuhan ikam ka timbangan-timbangan amal tu nah. "Fa innahu yuzanu amalu fulani ibni fulan, summa yunadil munadi, ya ahlal jannah khuludun bila mautin, ya ahlan nar khuludun bila mautin." Disuruh melihat tuh, lihati timbangan-timbangan tuh nah. Ada pulang suara, "Hai penghuni surga," bakiau nih. Summa yunadil munadi, "Ya ahlal jannah, wahai penghuni surga, khuludun bila mautin, ya ahlan nar khuludun bila mautin." Apa jar suara? "Hai penghuni surga, ikam tatap di sini nah, kadada lagi kematian. Hai penghuni neraka, ikam akan masuk neraka dan kadada lagi kematian di situ." Artinya disiapakan sudah. Fadzalika qauluhu ta'ala, "Wa anzirhum yaumal hasrati idz qudiyal amr." Surah Maryam nih. Apa jar Allah? Barilah mereka, jar Allah, ingat peringatan tentang hari penyesalan. Nang hari itu semuaan perkara sudah putus, pengadilannya aja lagi. Kan mulai sudah nih detik-detik pengadilan, handak maadili kita. Detik-detik pengadilan, kita handak diadili. Sirat sudah dibantang, timbangan sudah disiapakan. Semuaan jaka petugas-petugasnya siap sudah berdiri berataan. Kenapa? Menyiapakan ngarannya hari pengadilan. Handak maadili nih. Kaya apa garang urang manajak timbangannya tu, mizan, timbangan amal buruk dan amal baik tu kaya apa garang timbangannya nih, kaya apa gambarannya nih? Gambarannya tu kaya apa? Ruwiya an Ibni Abbasin radhiyallahu ta'ala عنهما قال ينصب الميزان يوم القيامة على عمود. Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, beliau berkata, ينصب الميزان يوم القيامة على عمود. Kena akan didiriakan timbangan tu amal di hari kiamat tu apa? على عمود, di atas beberapa tihang. Jadi timbangannya tu ada beberapa tihang. Kena beberapa tihang timbangannya tu. Ini kita diadili kena. طول كل عمود منها ما بين المشرق والمغرب. Siapa garang tingginya tihang nintu? Dan kaya apa garang ukurannya? Oh, sakalinya apa, بين المشرق والمغرب. Antara timur lawan barat tihangnya. Tihangnya tu nah. Jadi tihang-tihangnya itu andakannya itu antara timur lawan barat. وكفة الميزان, piringan timbangan itu pulang. Nih, nang piringannya tu kaya apa? Piringan timbangan tu kaya apa garang piringan timbangan ini ta, amal ini nih? كأطباق الدنيا, nang kaya piring di dunia, طولها وعرضها واحد. Panjang piring itu lebarnya sama. Sama. Jadi panjang lawan lebarnya tuh, jadi timbangannya tuh segi empat. Timbangannya tuh nah segi empat. Tihang-tihangnya itu بين المشرق والمغرب. Di tihang-tihang timbangan tuh antara timur lawan barat. Nang kaya apa anunya nih pulang, papiringannya nih gasan manimbang tuh nang kaya piring di dunia, cuman panjang dan lebarnya itu sama. Nah, nya, وإحدى الكفتين عن يمين العرش وهي كفة الحسنات. Salah satu, kan dua timbangannya di piringan nintu, salah satu di timbangan nintu andakannya di mana? يمين العرش, di sebelah kanan arasy. Itu amal kebaikan. Jadi piringan nang kebaikan tuh andakannya di sebelah kanan arasy. Nih timbang apa? Timbangan kita, gasan kita kena nih. Disiapakan sudah. والأخرى عن يساره وهي كفة السيئات. Dan nang sebelahnya itu napa? Di sebelah kiri arasy. Piringan apa itu? Amal keburukan. Jadi nang sebelah kanan arasy itu gasan urang nang baik-baik. Timbangannya rupanya kaya timbangan amas. Makanya urang bahari itu madahakan ada kitab napa? Kitab syair apa bahari ibarat tuh. Gambarnya tuh kaya timbangan amas nang bejuntai dua gitu nah. Nah, mun ingat nintu tuh, makanya kanapa timbangan amas nang kaya itu ya, itu lambang sebujurnya. Artinya bujur-bujur kaya itu nah. Bujur-bujur. Andakannya lah. وبين الميزان كالجبال من أعمال الثقلين. Di tangah-tangah timbangan amal itu pulang nang kaya gunung batinggi. Apa isinya? Amal-amal nang jenis makhluk, apa, dari jenis makhluk. Makhluk nang dimaksud napa? Dua jenis, yaitu jin dan manusia. Ya, jin tu diadili jua kena. Kalau pang kita aja kada. Jadi siapa-siapa nang diadili di sana kena. Nang ditimbang kena di yaumil mahsyar itu, nang ditimbang amal baik dan buruknya itu siapa-siapa? Jin dan manusia. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Jadi nang ditimbang tu kena, di timbangan amal baik dan buruk itu jin dan manusia. Berarti jin tu diadili jua lah kena, iya. Iya. Amun iblis pang, itu lain lagi. Siapa iblis? Pemimpinnya syaitan, lain lagi kisahnya. Lain. Jadi jin itu kena diadili jua. Bubuhan binatang pang, maka dikisahkan minggu dahulu sudah. Binatang itu napa? Kembali ke tanah. Ada nang masuk surga 10, minggu dahulu dikisahkan lah binatang-binatangnya. Inya kembali. Jin diadili jua lawan manusia. Diadili kena. Isi nang kaya gagunungan itu napa? Mamlu'atun minal hasanati wa sayyi'at. Hibak lawan amal-amal kaburukan pulang. Baandak pulang. Baandak itu nang sebelah kirinya lah. Qala alaihi salam, yu'ta bir rajuli wa ma'ahu sab'un wa sab'una sijila. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, malaikat tu kena datang membawa apa? Seseorang. Nang mana seseorang itu sab'un wa sab'una sijila, inya membawa urang bersama urang lain jua, siapa? 70 apa? 77 catatan nang dibawanya. Jadi kena apa? Membawa urang kena, urang itu membawa sab'un wa sab'una, 77 catatan. Kullu sijilin maddu basarihi, setiap catatan itu ukurannya catatan buku nang dibawa itu napa? Sejauh mata memandang. Kok banar bukunya rupanya. Jadi ngaran kitabnya nyata melentang tu pang, ya lah. Wah, tulisannya ijul tu, inya tu bilang kaya puniur ganalnya. Catatan tahu lah. Jadi kada butaha lagi situ. Apa dalam catatan buku nitu? Rupanya buku nitu dalam hati halus saja. Kalau pang jula catatan bukunya itu, ya, nang kaya buku nang ada-ada, oh, kada sakalinya. Catat buku nitu sakalinya sejauh mata memandang ganalnya ja. Apa isinya? Fihi khatayahu wa zunubihi. Apa isi catatan di buku-buku nitu napa? Catatan di buku nitu napa? Fayudha'u fi kafatil mizan. Lalu itu diandak di atas piringan timbangan. Nang buku nitu nah diandak. Diandak di atas piringan di timbangan apa? Ampun siapa itu? Wa yakhruju lahu qirtasun mislu unmulati. Itu dikeluarkan ampun apa? Subhanallah. Fayudha'u fi kafatil mizan. Lalu andakannya buku nitu di atas apa? Piringan timbangan amal. Wa yukhraju lahu qirtasun mislu apa? Unmulati. Lalu dikeluarkan ampun orang itu sebuting kartas nang kaya ukuran ujung jari dikeluarkan. Apa isinya? Wa fi syahadatun an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Di dalamnya itu isinya apa? Persaksian bahwa apa? Kada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad itu utusan Allah. Dikeluarkan di catatan itu dulu. Nah, inya fayudha'u fi kafatil ukhra fatarji'u ala dzunubi kulliha. Lalu kartas itu diandak di piringan nang lain, maka napa? Unggul piringan itu. Apa nang unggulnya? Barat daripada dosa-dosa saluruhnya. Apa jar Allah bafirman? Wa dzalika qauluhu ta'ala, "Fa amma man saqulat mawazinuh." Ini surah Al-Qari'ah lah. Apa jar Allah? Adapun urang nang barat timbangan kebaikannya. Nah, di situ ada dalam bagusnya sakalinya. Catatan-catatannya, oh, itu catatan hanyar. Ini balum, nya limbah manyubarang, kena itu hanyar mulai sudah pengadilan ini mulai sudah diadili. Kena balum tuntut menuntut. Oh, limbah ditimbang. Banyak amalnya sakalinya. Dusanya handak kadada. Lalu tuntut menuntut dimulai. Artinya apa? Kejadian-kejadian waktu di dunia. Ikam datang urang menuntut. Oh, surang senang tadi sudah, jaka ibarat banyak kebaikan tadi. Ada nang menuntut. Ya Allah, ulun hari ini ya Allah menuntut. Kanapa? Inya dahulu maambil hak ulun. Datang apa pengadilan, pengadilan nih. Anu ya Allah ai, nggih ulun bayar hari ini. Bayar sudah. Bayar-bayar habis, datang urang terakhir pulang. Aku menuntut jua. Aduh, aku kadada lagi bisi kebaikan, ikam adalah bisi keburukan. Nah, sikong pulang tuntut menuntutnya. Pengadilan kalau tah. Nya hari pengadilan pang lah. Hari pengadilan. Ini mudah-mudahan lah menjadiakan renungan gasan kita. Jadi kitab ini dibacakan tuh mudah-mudahan menjadiakan renungan, menjadiakan apa, kita mengingat pulang apa nang kita gawi itu kena kita akan diadili di pengadilannya kena. Artinya di dunia kita lolos, kita manang, tapi di pengadilannya kena. Jadi nang nyaman apa? Manyasal, iyalah, kita manyasal, supan, kada maulangi lagi, bejanji pulang. Kaitu lah. Mudahan jangan sampai tabawa ke sana kena di pengadilan. Dan mudahan kita panjang umur, insyaallah minggu akan datang kita mengisahkan fi dzikri sirat, mengisahkan tentang sirat pulang. Nah, andakannya di atas napa tadi? Di atas neraka. Jadi sirat itu qala Nabiyyu alaihi salam, ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ta'ala khalaqa 'alan nari jisra." Sesungguhnya Allah itu menciptakan di atas neraka itu sebuah jembatan. Jembatannya tuh halus. Ya. Halus banar. Nang kaya rambut dibelah tuh tujuh. Di mana Allah maulahnya? Di atas neraka. Jadi amun tegugur tuh kira-kira ke mana ya? Nah, bayangakan aja menyebarang kayu galam nang halus gitu aja lah bilang uma guang gael sudah lah. Ini nang kaya rambut dibelah tujuh, panjang lah nang dijalani itu, panjang lah. Handak sama perjalanan apa, ada nang mamadahakan 500 tahun, ada nang mamadahakan ada pos-posnya di tangah 3000 tahun menjalaninya itu nah. Jadi bila sampainya, bah kada mati lah surang sudah, kita kadada lagi mati di sana. Ini mengadili nang perbuatan di dunia ni aja lagi nah. Makanya nang jangan sampai tabawa tadi, jangan sampai tabawa ke sana dah. Jadi kita ini orang berdosa, kita ini bukan orang baik. Kita ini orang maksiat, kita ini orang berdosa, kita ini banyak salah. Mudah-mudahan jangan sampai tabawa ke sana. Jangan sampai. Jadi minggu akan datang insyaallah kita mengisahkan tentang keadaan jembatan nang dibangun oleh Allah di atas neraka jahanam. Uma, kaya apa itulah? Di neraka lah, wa huwa siratu ala matni jahannam. Di atas punggung pulang. Di atas punggung neraka diandaki. Melewati itu nah, kaya apa? Mudahan jadi renungan tadi. Mun manggap biasa-biasa aja, waduh lah. Mudah-mudahan menjadikan kita sadar lah. Artinya kalau pang pengadilan itu setelah dunia ini napa ada. Biar aja kalah kada apa jua dulu. Dikarasi hati. Ayo biar apa, kalah di sini kada apa dulu. Artinya kita kada manang di sini kada apa dulu. Oh, terzalimi di sini kada apa jua dulu. Mudahan kita jangan tabawa ke sana, itu aja. Nya ada aja pengadilannya kena. Lah. Pengadilan. Jadi mudah-mudahan jadi ilmu nang bermanfaat. Mudahan kita panjang umur sehat, kita niatakan menuntut ilmu pulang minggu akan datang. Karena jar Rasulullah, barang siapa meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, jadi dalam niat menuntut ilmu itu meninggal, kena itu dalam pada menuntut jua ngarannya. Rasulullah nang menarik tangannya kena menuju surga. Nya Rasulullah berdiri di sana. Mudah-mudahan kita dapat syafaat sidin lah. Mudahan kita dapat ridha daripada Allah apa nang kita gawi ini nah. Mohon maaf, minta rela dunia akhirat. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.